Kirasemesa gaigo mwanchumulieria ndolinga abantu batano nigo bautirie amakweli chinga kigali yeli korokoro yali korokoro sensemo ya keroka guchia kisi yaba kigosiria oboroso nabo igo kogwa ase chituka echio chire mbarabare yechiro ya kegati abange nigo batirwa chingoma chintinde asibamnyekigwa guchia senya gitari ya kisi teaching in referral chinga kibagendete konyora obugwenya. Walenge kanisa this evening tuwe bang ahandi toko jikosoka twanyora na accident yabeire igake gati tubone toko boria abarayi baito tuchakire gavana tuchakire mheshimiwa itochana na aba MCA no moneno itago tokucha president enyare otebwa na pegati ndota kitikipam. Ini accident ya sita, isiki accident chaka. Ya saba. Within now, between December na Bon, ini metienye na yo. Gabantu barasire ga pump tabekiri na bangi sana. Batokonya batubekire pump. Ose otherwise abana inchi bamukia maraba babekepa. Kiabono ntoligo chuwanja abantu bagendera gukwe ekabireye. Onyerero te tibantu kini abandi bahumire bakiri nyagitari ntokagere tena ntotagite gokonyo tobeke rupam sugaba isibwa baito please imuranje satira no mona ni bwense mna goja gocha tare kuna tatu